Gellir defnyddio data arferol mewn nifer o ffyrdd mewn ymchwil. Gall ymchwilwyr neu cais am ddetholiad o data nad ydynt yn cysylltu gwybodaeth arall iddo. Yn lle hynny, mae'n set data lle nad yw'n bosibl adnabod unrhyw un ac nid yw'n cynnwys unrhyw wybodaeth a fyddwn eich galluogi i wybod pwy yw pwy. Mae'n ddefnyddiol defnyddio'r setiau data dienw hyn i edrych ar dueddiadau dros amser gan ddefnyddio data ar lawer o bobl. Dyma un enghraifft yn unig o sut y caiff data o'r fath ei ddefnyddio. Weithiau mae gan yr ymchwilydd ddiddordeb mewn digwyddiadau nad ydynt yn digwydd yn aml iawn, ac felly mae angen nifer fawr o bobl yn y data i ddeall beth sy'n digwydd. Gan nad oes modd adnabod unrhyw un, nid yw'n bosibl wedyn i ymchwilwyr ofyn am eu caniatâd. Gall ymchwilwyr adnabod pobl a allai fod yn addas ar gyfer eu hastudiaeth ymchwil yn seiliedig ar wybodaeth yn eu data'r arferol. Yn y senario hwn, cysylltir ar unigolion ac fe'i gwahoddir i gymryd rhan yn yr astudiaeth ymchwil. Gall ymchwilwyr hefyd defnyddio data arferol a'i gysylltu â gwybodaeth arall mae cyfranogwr mewn astudiaeth wedi'i dyparu, er enghraifft drwy holiadur. Caiff hyn ei alw'n gysylltiadau data. Mae rhai camau mae ymchwilwyr yn ei dilyn i gysylltu'r data arferol i'w cyfranogwyr. Mae gan y tîm ymchwil restr o bobl yn eu hastudiaeth y maent yn bwriadu cysylltu'r data nhw. Bydd restr hon yn cynnwys gwybodaeth y gellir eu hadnabod fel enw, dyddiad geni, cod post, rhif gig neu rhif disgybl. Caiff rhif ID automataidd yr astudiaeth hefyd ei roi i bob person. Mae hyn yn golygu mai dim ond gyda'r rhif hwn y caiff data eu choliadu eu storio, a byth gyda'ch enw nag unrhyw wybodaeth arall y gellir eu hadnabod. Caiff yr wybodaeth y mae modd eu hadnabod ar rhif ID eu hanfon yn electronig i ddarparwr y data unwaith y mae cais ymchwil wedi ei gymerydwyo. Bydd darparwr y data yn dod o hyd i'r bobl hynny yn eu cronfeydd data eu hunan ac yn echdynnu'r data y gofynir amdano. Cyn i ddarparwr y data anfon y data i'r ymchwilwyr, caiff y wybodaeth y mae modd eu hadnabod ei thynnu allan a dim ond y rhif ID automataidd sy'n cael ei gadw ar data. Mae hyn i sicrhau nad oes modd adnabod unigolion. Pan fydd yr ymchwilwyr yn cael y data, fel cofnodion ysgol er enghraifft, byddant yn ei wirio ac yna yn ei gysylltu ac atebion holiadur y cyfranogwyr gan ddefnyddio rhif ID automataidd yr astudiaeth. Caiff hyn i gyd i wneud yn electronig a'i ddal yn ganolog gyda dim ond y staff awdurdodedig yn cael mynediad at y ffeil. Mae'r set data a greir yn edrych fel rhestr o rifau a chodau, ac wrth edrych arni, ni fyddwch chi'n gwybod pwy yw pwy na beth mae'r codau yn ei olygu. Bydd cyfranogwyr yn gwybod am y prosiect maent yn cymryd rhan ynddo. Byddant unau wedi rhoi caniatâd i'r cysylltiad hwn, neu wedi cael y dewis i optio allan. Naill ffordd neu llall, bydd rhywun wedi cysylltu â nhw yn uniongyrchol a rhoi iddynt y wybodaeth i benderfynu pa un a ydynt yn hapus i'r tîm ymchwil wneud y gwaith hwn. Mae'r holl ddulliau hyn yn ffyrdd cyffredin mae ymchwilwyr yn defnyddio data arferol i ateb cwestiynau ymchwil pwysig. Gall weithiau fod yn anodd egluro a deall y ddulliau hyn, a dyma pam ein bod ni wedi datblygu'r animeiddiadau hyn.